Helo, da chi'n iawn? Dim Steddfod yr Urdd leni na. Gutted. Lyfio Steddfod yr Urdd. Pan o'n i fach, Steddfod yr Urdd a Ffair Tre oedd unig dau cyfle fi bob blwyddyn i gael mynd ar Mad Max. What a ride! Anyway, peidiwch o bod chi drist, achos yn lle Steddfod yr Urdd leni, da ni'n cael Steddfod Tŷ! Ac mae blesach gyda i Gareth yr Orangutan, Gareth 4567 ar Twitter, fod yn rhan o'r hwyl a'r hwyl. Dwi'n ngofal un o'r cystadlaethau, na i jyst darllen yma yma. Dwi'n gesio mae'r gadar neu'r goron fydd o, un o'r big hitters, get crowd in. Lli sgrolio ar auto-cue, Andy. Helo, Gareth yr Orangutan. Puppets! Puppeta! Unbelievable! Gwrandwch ar hyn. Creu neu defnyddio puppet a chreu fideo honnoch yn dweud stori neu joc. Na i ddweud joc wrthych chi. Pan bod fi yn gofal cystadlaethau am puppets. Dyn nhw heb gweld lyrics cynnion fi. Dwi fardd. Dwi fod yn rhoi dodren neu hitio posh i bobl steddfod i'n puppets. Fa ma da ni o hyd yn peintiwch byd o'n wylch. Slick fel rhyw sliwan efo moves o Dafydd Iwan. Ti'n gwybod pwy sgwennodd hwnna? Yn Eirin Caradog? Na. Griffith Antilch? Na. Shelley Keats Wordsworth? Na, na, na. Fi sgwennodd hwnna. Pure poetry. Barddoniaeth bilch. Be dwi'n wybod am puppets? Dim byd. Sorry, just chydig yn siomedig ydw i'n meddwl bod fi wedi cyrraedd y big time. So, cystadleuaeth creu neu ddefnyddio puppet a chreu fideo honno'n yn dweud stori neu joc, oce? Dwi disgwyl pethau mawr gyda chi, oce? Mae'r cystadleuaeth ar agor i unrhyw un o dan 25 i drio, so cerwch amdani a gyrwch nhw mewn. Dwi'n edrych ymlaen i weld be ydych chi'n ei wneud. Mwyn trio, rhaid i chi olchi cais drwy wefan s4c.cymru/urdd. Dwi'n meddwl mai website S4C ydw hwnna. Dyddiau cau ydy dydd Mercher, Mae'r Ugeinfed am 5 y prynhawn, oce? 20th of May, 5 PM. Wedyn dwi am mynd drwydden nhw i gyd a dewis rhoi gorau fi i gael ei ddangos ar S4C yn ystod ei Steddfod Tŷ. Swnio eitha laff. Gwrwch ni mewn, peidiwch o bod yn swil, fyddai ddim yn gas, a dwi'n edrych ymlaen i weld puppet ar S4C cwrch diwedd.